Caso clínico. El paciente refiere dolor abdominal de 2 días de evolución, sin datos de diarrea. El médico le realiza las siguientes preguntas. ¿Desde cuándo comenzó el dolor? ¿Ha notado que el dolor aumenta o disminuye con algo? ¿Cómo es el dolor? ¿Dónde se localiza el dolor? ¿Siente que el dolor es fijo en un punto o se mueve hacia otro lugar? ¿Qué tan fuerte es el dolor en la escala del 1 al 10? Al contrario de la secuencia habitual, la auscultación del abdomen siempre precede a la percusión y a la palpación, porque estas maniobras pueden alterar la frecuencia y la intensidad de los ruidos intestinales. Tras haberlo calentado, coloque el diafragma del estetoscopio sobre el abdomen con una presión muy ligera. Un estetoscopio frío, igual que las manos frías, puede iniciar la contracción de los músculos del abdomen. Escuche los ruidos intestinales y anote su frecuencia y sus características. Habitualmente, se oyen como chasquidos y borboteos que aparecen de forma irregular y su frecuencia va de 5 a 35 por minuto. Los ruidos intestinales son generalizados, por lo que la mayoría de las veces se pueden evaluar adecuadamente auscultando una zona. Los borboteos prolongados e intensos se denominan borborigmos, rugido del estómago. Puede producirse un aumento de los ruidos intestinales en la gastroenteritis, en las primeras fases de la obstrucción intestinal y en situaciones de hambre. Los ruidos de tintineo de tono elevado indican la presencia de líquido y aire a presión en el intestino, como en las primeras fases de la obstrucción. En la peritonitis y en el híleo paralítico hay disminución de los ruidos intestinales. En caso de dudas, ausculte los 4 cuadrantes. La ausencia de ruidos intestinales, que se refiere a la imposibilidad de oír algún ruido intestinal después de 5 minutos de escucha continua, habitualmente se asocia a dolor abdominal y rigidez, y es una urgencia quirúrgica. Escuche con el diafragma para detectar roces sobre el hígado y el vaso. Los roces tienen tono elevado y se oyen con la respiración. Aunque los roces en el abdomen son infrecuentes, indican inflamación de la superficie peritoneal del órgano por tumor, infección o infarto. Un soplo es un ruido auscultatorio intermitente rudo o musical, que puede reflejar la presencia de turbulencia del flujo sanguíneo e indicar vasculopatía. El dolor abdominal puede tener diversas causas, siendo las más comunes no graves, como gases, indigestión o un tirón muscular. Sin embargo, algunas condiciones pueden requerir atención médica urgente. El dolor abdominal agudo tiende a desarrollarse y desaparecer en horas o días, mientras que el dolor crónico puede persistir durante semanas, meses o años, con algunas condiciones crónicas causando un dolor progresivo que empeora con el tiempo. Las afecciones que causan dolor abdominal agudo suelen aparecer al mismo tiempo que otros síntomas que se manifiestan en horas o días. Las causas pueden oscilar entre afecciones sin mayor importancia que desaparecen sin tratamiento y emergencias médicas graves, entre las que se incluyen aneurisma aórtico abdominal, apendicitis, colangitis, que es la inflamación del conducto biliar, colecistitis, cistitis, irritación de la vejiga, cetoacidosis diabética, en la que el cuerpo tiene niveles elevados de ácidos en la sangre llamados cetonas, diverticulitis, duodenitis, es decir, una inflamación de la parte superior del intestino delgado. La causa específica del dolor abdominal crónico suele ser difícil de determinar. Los síntomas pueden variar de leves a graves y pueden aparecer y desaparecer, pero no necesariamente empeorar con el tiempo. Algunas de las afecciones que pueden causar dolor abdominal crónico son angina de pecho, reducción del flujo sanguíneo al corazón, celiaquía, endometriosis, dispepsia funcional, cálculos biliares, gastritis, enfermedad por reflujo gastroesofágico.